Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Тебе те знаат луѓе. И сега доаѓаш да го пееш тома, а ние ти го знаеме гласот. Ексио ти го знае гласот. Тоа е додатен притисок од аспект. Ако си некој анонимен, мислам дека би прошол полесно без притисок, пошто немаш багаж. А вака ти си Ацо Пејович, што Tako треба je. да го пее Тома Tako je, Здравковиć. o tome sam i razmišljao i to je postoje jako veliki problem i sa Željkom kad smo pričali. Да. Da može da se desi da imam problem u smislu u kom. Baš zato što sam Barijera. nekog čije ime znaju, nazovi celebrity kod nas, kako se već. Drugačije je svugdje u svetu. Kad se rade filmovi o ljudima iz tog sveta, Biopics, še ги кажат. tako je, kao što je o Ray Charlesu, postoje muzičari koji su pevali to. Така е. A su sve anonimusi bili. E sad u ovom slučaju malo gadno ispalo, mislim, malo teško ispalo da se pojavi neko, ja koji imam svoje ime i karijeru i mene ne treba ni film ni bilo šta. За да знаат кој е Ацо Пејович. Napravio sam svoje ime kako tako, kome se Dobro, komu sviđa se ili sviđa, ne komu ne, bitno. tako je. Ali sam napravio i znaju ko sam. I sad dođeš u varijantu da pevaš i da pozajmiš glas glumcu od pevača koji je legendaran, koji je ostavio ozbiljan pečat u narodnoj muzici. Mada ja to ne bih rekao da je narodna muzika. Mislim da Toma Zdravković je mnogo više od toga. Danas imaš mnogo pevača koji se predstavljaju kao pop pevači i u stvari više su oni narodnjaci nego Toma. Ама тоа е многу чудна конструкција ставањето на жанрови. Знаеш, кој е најголем поп хит у 90-ти години? Smells Like Teen Spirit. Што се Nirvana поп бенд? Upravo želio, o tome pričam. Tako da, eto, ja to tako gledam. On je bio ispred svog vremena. I mislim da je bio neko ko će još da traje mnogo generacija i hvala mu što je postojao. U mom životu, u mojoj karijeri ostavio ozbiljan trag. U kom smislu? Ja nikad s njim nisam ga upoznao, ja? Face to face, nikad. Ali, na primjer, moja karijera je ozbiljno krenula sa pesmom Jelena, koja nekakve veze nema sa filmom. Така. Не се пее во филм. Tek sad bio. A pesma Jelena, koju sam prepevao ja, davnih godina. Ja ne znam ni koja je godina to bila, Jelena. Ja sam sasvim slučajno. Jelena je pesma Tome Zdravkovića koju je onako malo ljudi znalo.